Wow. Okay. Urabona burya ikintu jewe cangoye aho kingora gutahura n'abarundi. Ego je ndi umurundi afise ishimo ry'igihugu aho umuntu wari wese ari umurundi kandi nkaba nshaka nawe nyene ko yogira ishimo kandi akaba agize ishimo ryo kuba umurundi no kuba akunda abandi barundi. Ego urumva mugani ikintu cangoye gutahura n'umurundi kandi ndi umurundi. Ego ni ikintu kigoye ubwa mbere na mbere ngomba ko wovana aka kantu mu nzira kubera ubu uriko urakoresha ubwenge buke. Burya ikintu kibaye cane mu Burundi si ngombwa abari leta aho abari ntuzenya. Ego kenshi na kenshi usanga ari leta uko nuko mugani nyinshi kuvuga ngo ati ngo umukuyeho muvanyeho ngo hasubiye uwundi aho bavanye ibiki n'ibiki ngo ibintu bica bigenda bien. Suko biri hariho impamvu aho hariho imvo aba president batwara imyaka n'imyaka 4 imyaka 7 hariho maze n'abandi usanga bigumiraho kugira abakore ivyo bashobora gukora mugana abo nabo tubita aba dictator. Hari abantu usanga batagomba kuva ku giti ngo babisira abandi bavuga ngo ati je vyose ndavyikorera mugani sivyo ngiye kuja mwibi igiciro cyo mu Burundi kijanye n'imfungurwa tugende dutahura mugani wibaza ngo ati burya ngo uvanyeho ngo ibiki n'ibiki oya burya hari imvo ibintu bitwara umwaka wibaza ngo ati ngorane zose bashaba suko biri oya burya ni ikintu gikomeye cyane kuba ujera aho kuba utwara igihugu. Benshi ngira ntibabitahura haro n'ababitahura mugane bakibaza ngo ati ubundi muntu yobigira mu bunyarutsi. Hari abashobora kubigira mu bunyarutsi ntawe umenya mugani twakire ivyubu ivya none ukuri kwa none. Rero hinge ntatevye burya mu buzima ni gukoresha ubwenge ukiyumvira. Ego hinge tuyage kwibi bintu vyatumye uburundi bugira aho bufita ingorane twovuga y'igiciro kiri hejuru k'ibintu vyagabanutse hanyuma igiciro kiraduga. Nivyo tugenda kuyagako ntucikwe. Ubwa mbere na mbere jewe sinzi aho mpera aho ntangura mugani hinge manzi ndabaramuce mwiriwe mwakeye akazina manitwa Nijimbere Dieudonné karibu kwicano Dieudonné ND. Ego uri mushasha ntubagire kugira like subscribe comment utari mushasha naho ntubagire kugira partage kurungikira mugenzi wawe kugira naho nyene ashobore kumenya ukuri aho kuri kubera nta handi na hanyene nino musi tugiye kuyaga ukuri. Ego ugira partage ukagira comment ndagomba kuza kugira comment ku iyi video kubera haro ibintu byinshi usanga ari vyitekerezo byanje gasanga nabivuze nabi ndihenze uko nuko rero tuyagire ngaho muri comment kubera jewe ndishura tugomba dutangure kuri leta tuweze kugenda kwa bijya biciro mugani hinge dutangure tuze turaza bukebu kanyuma tugere ku ntumbero washoboye guklikinga ku iyi video aho ku ntumbero nawe ushaka kumenya mugani vyose tubihere ku ntango hanyuma tuze turabiyaga ko bukebu ubwa mbere nambere hinge dutangure muri leta aho kuri leta burya leta ijejwe kuraba aho kugera ibintu by'igihugu n'abene gihugu uko nuko urumva ni ibintu bikomeye cyane si ibintu by'abana si ibintu by'ubwana oya burya ni ibintu bikomeye cyane kandi ibintu bikomeye burya bitwara umwanya muremure kugira aho naho vyo twara umwanya mugufi urumva ni ibintu bamaza kwitekerereza abagira ivyitekerezo binini kugira babikore aho kugira ibintu bije mu ngiro nziza. Ni ibintu bigoye cyane uri mu bihugu byo muri Afrika byinshi usanga hari ingorane z'abantu bakora muri politique aho hari ingorane zo kutaba uburyo bushobotse kubera arashobora kugomba kugira ibintu mugano ugasanga nta buryo barashobora kuzana ibintu mugano ugasanga nta buryo barashaka kugera kure kubera iterambere ni rya twese ni ry'umurundi ni rya president ni ry'igihugu urumva ni rya twese mugano ugasanga ni ibintu bigoye gukora kubera ahuri position urimwo nk'igihugu position urimwo no kwisi uko nuko usanga ari ibintu bigoye. Ego rero nico gituma mvuga ngo ati ingorane ya mbere uri umurundi aho uherereye hose no kumenya yuko ingene leta itwaye aho ingene leta imeze si ngombwa ngo ati ngo vyose
abari leta oya burya nawe urafise uruhara runini kugira igihugu maze na leta yorohewe gukora ibintu ishobora gukora mu bunyarutsi aho mu bufasha bunyaruka cane kugira ibintu bigende neza. Rero uri umuntu uzenya uri umwene gihugu ni ngombwa nawe ugire igihara co guterera mu iterambere ry'u Burundi. Nibaza ngo ati leta ngo byose ngo izobikora oya nk'ibihugu vyo muri Amerika cane muri Canada muri UK mu bihugu bikomakomeye burya leta irakora ivyo muri leta nyene mugani ubutunzi buri mu bantu bafise ama business akomeye bafise ibintu bariko barakora ntibicaye ntibarindiriye leta hubwo abantu bariko barakora nihone leta nayo icigira icikora kubera Uburundi tuvuze ngo ati ngo abantu barakora nkuko baraheruce kugira kuzana abanyamitahe bo hanze uko nuko aba investor ni kubera hatari abantu mu Burundi bafise ayo ma business aho ivyo bintu bokora kugira ntibarinde kuja hanze hubwo bakorere ngaho nyene ego baragomba kwinjiza amadolari ayo madolari ashobora kuva mu gihugu ugasohora kubera winjiza ubu uriko uratanga amadolari abariko arasohoka mu gihugu ego ni vyiza kuzana abanyamitahe abagwiza tunga uko nuko mu gihugu mugani hari abagwiza tunga mu gihugu ari wewe uraraba iyi video wiyumvire kure ntiwiyumvire hasi kubera ni wewe ushobora kuzotunza aho utuye maze n'iterambere ry'igihugu ugasanga uririmo. Rero ni kumenya yuko leta iri ngaha mugari nawe uri ngaha ufisemo igihara kinini kugira gitera imbere hanyuma na leta ibintu bikore neza. Abantu benshi babagwiza tunga hari ibintu bashobora kurondera mugari ugasanga ntibabirose kubera leta usanga iri kurakora bukebuka ugasanga ivyo bintu ntivyariho nta ngingo leta yarabifitiye nta nyubako ibifitiyemo byo kubijamwo ivyo bintu nibishasha urumva ngaho rero nihone ucugira ingorane yo kuvuga ngo ati burya leta nta nakimwe iri kurakora leta ntidufasha leta nigire kunuka abene gihugu bariko baragomba gukora ku bwishi bagomba kuronka ibintu ku bwishi kandi no usanga izo ngorane ziriho ku bwishi mugani ugasanga leta aho ibintu bigenda bukebuke pore vyitonze kubera nta mugwire w'ivyo bintu vyariho kugira abantu aho kugira leta ibijemwo ibikoremwo gifasta tangora. Rero leta nivyo ngomba gusa ndayivugeko leta nivyo nyene gusa ngomba ndayivuge ko yuko hariho ibintu leta ikora kandi hariho n'igihara kinini kuri wewe umwene gihugu ukora kugira ibintu byose bigende neza ntiwisunge leta kubera leta burya ikorera wewe. Rero wewe utanakimwe uri kurakora urumva irarondera uburyo bwari bwose nyamba ari kugenda hanze kuzana aba investor nyamba ari kugira ibintu bimere neza carico. Ingorane y'u Burundi nta yindi niyo yo kuvuga ngo ati economy imeze nabi mugani mu bihugu byose kubera igiciro c'amadolari naco nyene caragize ingorane urumva n'ibihugu vyo nyene vyo muri Afrika aho mu Burundi ibintu bica navyo nyene by'amahera bica biduga usanga igiciro caduze kubera ivyo bintu. Rero nizo ngorane zirimo kuvuga ngo ati ngo ziri mu Burundi honyene zira ahantu hose mu bihugu byose kubera ibintu biraduga bikamanuka nkuko wakiri umwana hari ikintu wagura ku mahera make mugano ubu warakuze usanga ibintu birazimvye urumva ni ikintu camaho mugani ivyo bintu birashobora kugabanuka mu bihugu vyo muri Afrika tuvuge mu gihugu cyo mu Burundi ucu usanga ata bintu biriho. Rero wibuke yuko mu gihugu cyo mu Burundi ndizera nta bintu vy'inyama vy'injya vyinshi na vyinshi bavana hanze ngo bavyinjize mu Burundi oya umuntu wese arimenya ararima aragira aragenda gusuma uko nuko urumva ibintu byose vy'ibiryo usanga biri mu Burundi. Rero bibaye bike kubera usanga ari ngorane nyene zibihe ugasanga nta mvura yaguye uko nuko urumva umwimbuka bamuke ivyo biratuma ibiciro biduga n'igihe ibintu usanga vyagenze neza ugasanga igiciro cagabanuce nuko. Rero ngaho rero nuhone abarundi bakwiye kwiyubaka kubera Uburundi ntibugenda kuzana inyama hanze ngo buzane mu Burundi ntibugenda kuzana ibiki ngo buzane mu Burundi nivyo bizana ni ibintu bijanye n'igitoro uko nuko. Rero nico gitoro kica gigora kubera n'ubundi amahera nabonye ntayo bafise amadolari ntayo bafise nico gituma camwe ngo ati burya n'ingorane kugira zihingurwa hanyuma zimere neza bazikemure n'ibintu bitwara umwanya si ibintu bitwara umwaka umwe y'amezi abiri n'ibintu bitwara umwanya. Rero ego urashobora kwidoga mugani inyishu si kuvanaho ngo hanyuma ngo ubundi wazobigira neza oya burya nahari umwijima hariho umuco imbere ya vyose. Rero ni kugira gufashanya abene gihugu bagakora maze na leta igakora kugira ibintu bigende neza nko mu bintu leta
izana aho yinjija mu gihugu ni nk'ibitoro, amamashini akora intuzenya, umuyaga nkuba, ibidonge, uko nuko hariho ivyuma usanga ibikenewe nk'amasima, uko nuko urumva ivyo bintu birakenewe ko leta ibizana ivyo bintu mu gihugu, ko ivyo bintu vyinjira mu gihugu. Mugani inyama n'ibindi biryo usanga byinshi ari ibintu biri ngaho nyene. Je ndibaza mu Burundi ntabuze nk'umuntu afise inka aho impene aho ingurube aho intuzenya inkoko aho inkwavu, uko nuko nyinshi cyane twovuga ngo ati yoshobora gukora business, mugano ugasanga nawe nyene yagiye ku isoko kugura inyama kandi zizimvye, akibagira yuko afise umutungo w'inyama. Turacari mu kakera aho umuntu agira ivyo bintu hanyuma akaba ari ubutunzi bwiwe, akibagira yuko mwibi bihe ama business ibintu vyo kubaka aho guhingura ibintu bikomakomeye nihone umuntu abera, nihone ubutunzi buri, nihone iterambere ry'igihugu ry'abantu riri. Nyambaye inyama zikeha ntihabura nk'umuntu yokora business mezuko yo guhingura, yo korora ibikavyisa, inka nyinshi, ingurube nyinshi akabigira intuzenya, akabigira business. Nkuko bariko barubaka uburimyi, nkuko bariko barubaka uburimyi, ugasanga hari umuntu ndabonye ku mukubito yarimye umurima munini w'amavoka. Ayo mavoka agomba kuyarungika hanze. Mugani mu Burundi hakenya amavoka, urumva ayo mavoka ntuyarungika hanze, hubwo umanza kuyagurisha ngaho. Nyambara abantu kimba hariho ama business akeneye amavoka, yaba ari amaresitora, uko nuko bagakorana n'uwo muntu, urumva abantu bazoza barakura aho hantu nawe agatera yinziza, uko nuko. Rero ivyo bintu bibaye vyinshi niho n'igiciro cyo mu Burundi kigabanuka, kubera ibintu bavyimbuye ku bwinshi kandi n'ibintu vyinshi. Mugani mu Burundi umuntu wese arimenya, umuntu wese arironderera. Mugani tugiye mu bihe vyo kuvuga ngo ati ego urashobora kwimenya ukirondera, mugani ukamenya yuko nkoze iki kintu nkagigira kinini, nyamba ari korora intuzenya ibitungwa kabigira binini, hanyuma ukabigira ihinguriro ryo kubidandaza mu Burundi apana hanze, kubera ibintu bizimvye mu Burundi cyane naho nyene no kuraba mu Burundi naho usanga leta igomba kwinjiza amadolari keshi na keshi, umanza kuraba ko abantu abene gihugu bameze neza, ibintu bimeze neza. Hanyuma ivyo bintu bimeze neza, hanyuma mukaraba kugirana, kubera n'ubundi bavuga ngo ati burya ibintu bikwiye mu Burundi, nyamba ari biryo, nyamba ari biki, ucusohora kubera ibintu biba biri byinshi mu Burundi, nta mpamvu yo kutabisohora hanyuma amadolari aronka. Rero nico gituma bavuga ngo ati nawe uri umwene gihugu, uri umujene ufise ishaka ryo kugomba kuzogera ahantu mu buzima, kijya kintu ubona ufise mwaka kanya nico nushobora kugira kinini, hanyuma ukazoraba yugera. Wiyumvire hasi, wiyumvire kure. Nyamba witungiye inkwavu, urashobora korora inkwavu kazigira business zikomeye, kavugana n'amaresitora akene nyamba boca abantu bateka, uko nuko. Ufise ingurube, ufise impene, ufise inka, nk'umuntu afise inka arashobora korora inka nyinshi. Kubera ndibaza mu Burundi nk'umuntu w'umubazi sinzi ngene bamwitwa, agiye kurondera ivyo baga w'inyama z'impene z'inka, agenda ku muntu ngirazi aho sinzi ko hari ahantu bagenda, uko nuko. Mugana amenya yuko hari umuntu yorora, ego baramenya ko hari abantu borora, mugani benshi hari torora ngo ati kugira vyo kuzigurisha, borora nyene kugira bazigire. Mugana hariho business company yo korora intuzenya inka tuvuge, ugasanga abantu benshi bakwiye mu Burundi, Bujumbura cyane mu Bujumbura kubera niho bizimvye, ugasanga hariho business yo korora inka i Bujumbura, maze ikagira n'ihinguriro, kubera ubu kimba hari umuyaga nkuba usanga vyoroshe gukora ivyo bintu, nkuko bahingura intuze inzoga, amaji, amazi, baragira ihinguriro z'inyama. Sinzi ko biriho, hari usanga biriho, je sindabizi, mumbwire ngaho muri comment. Kimba biriho ni bien, mugani bakabigira vyinshi, singomba habe hari umuntu umwe, bakabigira vyinshi. Nivyo biragabanya igiciro, biratuma ibintu bigenda hasi, biratuma iterambere mu Burundi riza, umwene gihugu akamera bien, maze n'igihugu kamera bien, hanyuma twese tugakundana nkuko tukundana. Mugano ugasanga twakundanye cyane, nuko biri tutagiye turidoga. Rero mu bintu bituma igiciro, kubera ndabonye
aya mantuzenya ibi biciro ku gipapuro ndabonye kuri ntuzenya kuri yaga bacishijeho ibisagara bingahe bambe intara zitatu bambe zine intara zine Bujumbura Gitega Rumonge na Ngozi urabona yuko ibiciro bitandukanye cyane Bujumbura ibintu nashe birazimvye cyane inyama ibihumbi 30 burya sinzi kare kuri kilo ko nuko burya inyama yamaze kugera ku bihumbi urumva ibintu biba bizimvye biba biteye ubwoba mugani ntamwe camvuga ngo ati nyamba hariho ama business ihinguriro yorora inyama kubera mu Burundi umuntu wese arimenya cyane haragera huko abantu bagira ihinguriro bagira amahinguriro bagira ama business akomakomeye nyamba ari yo korora nyamba ari yo kurima nkuko mutima ariko arabikora uko nuko nawe nyenda arabonye video kuri ntuze umukubito jenza ndirabira utu video nyene ndiga ndungura ubwenge bwanje nikone nzotera menya n'abarundi menya n'Uburundi uko nuko kugira ibintu byinshi kugira urangure mu gihugu hanyuma bibaye byinshi hanyuma abantu barangure hanze abantu baranguye hanze ucumenya yuko atanzara mu Burundi iba iriho umuntu wese aronka icafungura ibiciro bigabanuka rero ibintu bituma ibintu biduga ku mahera nta bindi na mahera kugira kumanuka agaciro kubera n'ibindi bihugu usanga naho nyene amahera cyane barabira ko amadolari na nyene byarahindutse hanyuma ugasanga ibintu vy'ibiryo ni bike mu gihugu nivyo biratuma igiciro kiduga nico gituma nacemvuga ngo ati inyishu ahiri ni kuri wewe umwene gihugu kuri wewe uri mujene kuri wewe umuntu wari wese yifuza gutera imbere yifuza gukora yifuza kugirante agakora ikintu akaraba ikintu nyamba ari inyama ukagira kubera nyamba zizimvye ntabuze umuntu ashobora kugira business ugasanga baramuguriye kandi bikaba byinshi bibaye byinshi igiciro kicaga kigabanuka uko nuko kubera naho aba investor baza mugaro ugasanga hagati mu Burundi abantu baracabuze ingene bafungura kubera ibiciro usanga byaraduze urumva byose nubusa rero ivyo sivyo ne dushaka ego hanyuma ikindi ugasanga ni politics ugasanga ni ibintu vya leta uko nuko biri mu induru ego nivyo birashobora kuba ugasanga nta murongo leta yafashe nta murongo umeze neza usanga ushobora gukumanya ibintu byose biriko biraba vy'igiciro vy'indya vya economic amahera uko nuko ugasanga ni ibintu bigoye ego leta niyo ishobora kuzana ibitoro mugani na wewe ufise uburyo narigeze kubona ivideo ku mukubito hari umujene arangura ibitoro akabizana mu Burundi habaye nkabo benshi bifitiye gusa niko yanyu usanga bigoye burya si ibintu byo gufinata udafise amahera ivyo bintu biragoye gukora hari usanga hariho n'abantu benshi mugani batigiriye aho biri nivyo usanga ari ngorane mugani si ivyo je ndimo ndiko ndavuga ingorane ziriko ziraba aho ibintu biriko biraba ibintu vyashice ntivyashice ku Burundi byashe ahantu hose ibintu biriko birazimba izi ntambara ziriko ziraba uko nuko ugasanga byose bigiye birandukiriza ibihugu cyane bitatunze ugasanga ingorane zibanyisha mugani umutahuri ni kubene igihugu bashobora kurangura ibintu bashobora kubaka ibintu bashobora gushinga icumu mu gihugu hanyuma ako jambo sindakavuga wasamvuze nabi shinga icumu mu makungu akona gakufi bashobora gukora ibintu vy'amahinguriro byo guteza imbere Uburundi kandi n'ama business urumva na urunguka umwe wese akajya nawe ukajya ugasanga ibintu bimeze neza wisunze leta suko biri kubera mu Burundi ndibaza umuntu wese arafise uburenganzira bwo kurondera ico yifuza nyambara amahera nyambara iterambere nyambara gukurikira idini yari yo yose ivyo vyose hariho amashingiro ajejwe gukingira wewe umwene igihugu uko nuko rero kagwiriye abagwiza tunga benshi mu gihugu naho tubaro abantu bo hanze mu gihugu usanga ibintu bigabanuje ntibagwire gusa mu bintu by'ubwubatsi bagwire ni mu bintu by'intu zavyo byo korora byo kurima byo kugirante uko nuko ugasanga iterambere ritubayeko twese ego hanyuma ibiciro kwere n'ibintu biteye ubwoba cyane ku nyama kandi abarundi barikundira inyama sinzi ngene umuntu atokorora inyama kubera ndibaza
nta nyama zibuze mu Burundi gusa ni kubera ari zike mugani ivyo bintu bibaye vyinshi usanga ibintu bimeze neza ego ashimenga ndariko ndavuga cane gusa ni kubera nyene umuntu akunda ikintu ashiramo umutima wose kuvuga si umunwa uba uriko uravuga ahubwo n'umutima uba uriko uravuga ego akavideo karaka kimba wakaravye kushica kumwisho kugeza ngaha uhezagirwe hanyuma ndakwifuriza ibihe vyiza Noel nziza umunsi mukuru mwiza ego haracari hakiri kare mugani harusanga ari ubwa mbere ubonye iyi video ugasanga ntusubiye kugaruka nugire subscribe ugire na like ugire na partage na share uko nuko hanyuma uzogaruke kubera vyiza bishasha ukuri kwa none guca aha nta handi naha nyene ego hanyuma akazina kanje kari Nijimbere Dieudonné akantu gusa kanyuma ntiwibaza ngo ati burya ngo ati inyishu siguvana aho ngo hanyuma winjize kubera inyishu ni ikintu kigoye kuronka hariho imvo ibintu bitwara umwanya hariho imvo ibintu bimeze uko ego rero ntiwibaza ngo ati kubera abantu benshi aho kuri twira hariho abantu nyene usanga bavuga ibintu bakibaza yuko ukuyeho uyu aho ukuyeho ngira abantu ba leta sinzi ukuyeho mu president uko nuko baca bibaza ngo ati uwundi ngazoza uwo bazoshiraho nawe nyene ngo abikora ibintu nkuko abishaka cane bro ni ibintu bigoye ni ibintu bisaba icitekerezo ubwenge si ibintu by'ubwana ego nico gituma n'ibihugu bimwe bimwe nk'ababanyi uko nuko usanga bagumako ntibaveko hari himvo hanyuma tuzosubira kubona niyo twabonana peace